I'm really excited to be a part of the team this year. It's our first year in the top league, and I think that you guys should come out and support us as our game's going to be on national television as well. Við erum ekki komin upp í úrvalsdeild til þess að vera með. Við erum komin upp til þess að láta hin liðin finna fyrir okkur og vera meðal þeirra bestu. Við viljum sjá þig í stúkunni og kalla áfram stjarna. Við ætlum að berjast fyrir hverjum einasta bolta.